5 ku Francie. Saludos y bon bini na Salud 5. Ami ta Francie Solognier. Hunto cu mi awe Suri Solognier cu ta den e proceso di sacamento di djente. Cuido oral ta sumamente importante na e etapa aki. Pues, awe nos ta bay conta bo mas di esaki y hopi cos mas. Esaki ta Salud 5. Den Salud 5, djente di lechi ta importante, mester cuid'é. Y un di e miembronan di Team 5 mas competitivo ta cla pa su reto. Tin biaha e ta forma parti di nos rutina diario y nos no ta pensa con importante e ta en realidad. Skeiro djente, bueno, mas amplio cu esey, cuido di salud oral. Recientemente tabata Dia Internacional di Salud Oral y Aruba a ser reconoci cu un fundacion nobo cu ta dedica completamente na esaki. E yama Oral Health Foundation bou di maneho di Jarely Franca. Tin un vision pa cu futuro cercano logra conhuntamente cu AZV y tambe Departamento di Salubridad pa baha e indice di caries den nos comunidad. Wel, esaki ta Fundacion Oral Health Aruba. Jarely ta conta nos su trayectoria prome cu a yega na establece un fundacion. Mi a bin Aruba pa realisa mi internship pa wak e diferencia cu tin den studio den diferente lugar. Dus eri mi a bin traha na Salubridad Publico, cu Salubridad Publico bo ta bay Wit Gele Kruis. Mi a traha tambe na Eerste Hulp. Mi a yuda den un sportcamp cu ta forma pa Ibisa, Aruba Sport Unie y tambe Ministerio di Salubridad y Deporte. Anto einan ta caminda cu mi a cuminsa revisa un total di 700 mucha. Dus durante mi internship berdad mi por a ripara cu tin mane un lek, dus un necesidad den e parti di salud oral den comunidad di Aruba. Dus ora mi a check e 700 mucha, 47.9% di nos muchanan ta presenta caries. Riba recorda, caries no ta just un buraco di un djente, sino tambe e ta un malesa. Dus e ta related cu un malesa directamente. Tambe e necesidad pa limpieza tambe ta hopi halto, ta mas di 55.6%. Y nan a keda cu un, ban pone cu un preocupacion. Si mi a yega Colombia, mi a cuminsa diseña un national survey, cual mi a haci na treshen mama of tata, dus mi mester ta na mayornan. Y nan a puntra, mi a haci diferente pregunta, pero esun mas esencial pa mi tabata y esun cu mas por a releva e informacion cu mi tabata mester, tabata puntra dicon nan no ta hiba nan yu na dentista, cu tabata eigenlijk e preocupacion mas grandi cu mi tabata tin, teniendo en cuenta cu AZV toch ta cover cos, no? Dus ora mi haci pregunta ta kico ta e limitacion, dus nan a bisa mi limitacion economico, dus ya e tratamentonan di dentista ta caro, nan no tin e tempo of nan no ta haña importante. Salud oral sigur ta bay mas leu cu djis e parti di higiena. Di si mi djis educa bo anto djis siña bo den un minuut di tempo kico tur ta of con bo ta daña bo yu su salud full en general cu e djis no hib'é dentista of e djis no wori pa skeiro djente, e ori bo sa e ta cambia bo lo saca e tempo bo lo wak e djente di lechi mas importante. Y e parti economicamente, dus manera mi a bisa AZV ta yuda cover. E otro preocupacion cu a lanta tempo mi ta ta mi stage ta ta cu tin mucha ta bisa bo cu tin un skei djente na cas. Riba sa bo no por bay tapa tampoco un dede cu un dede e solo. Dus eynan nan a cuminsa diseña e proyectonan cu e fundacion tin cu ta uni nan Build a Smile cu ta bay pa e scolnan. Build a Smile ta bay zorg pa muchanan di nan scol na scol nan skeiro di djente cu nan tandpasta y cuminsa manera promove pa nan skeiro nan djente. Educacion di salud oral ta importante y e ta cuminsa for di chikito. Charlie a combersa cu hopi mucha y ta sigui comparti cu nos. Oral dor cu nan ta mucha nan gewoon papia shabou, dus nan ta bisa echt manera no pero mi mama bisa mi no mester skeiro of nan ta bay scol sin skeiro djente, dus nan ta worde tenta tambe so mi tabata sinta ta tin pausa anto bo ta sa ay bo boca ta hole stinky, dus e ta bin e ta afecta e muchanan mas di loke nos mes ta kere just un simple skeiro di djente na cas. Pasobra tòg bo por bisa e e mester just remove e plek manera ku por ta presente, dus e tandplak, esei ta e mas importante. Dus bo por pa bo pone e parti di e lenga i e parti di djente esei ta loke bo mester remove eigenlijk. Dus si bo no tin e forma di un tandpasta at least ku un skei di djente ku e awa bo ta purba bo sa bo ta yega na algu pero. Karies tin su efektonan pa salud ku hopi biaha nos no ta para keto na dje. Si bo ta na estado, dus bo tin efecto den desaroyo, bo tin un mal higiena oral, riba dje cu e momento ey tambe bo tin un rol di hormoon ta hungando, dus seri, dus normal caba bo curpa mes ta reageer riba un gingivitis cu ta inflamacion di carni djente. Dus pa mi. Usa e model ki un rato, dus full e parti aki ta bay cuminsa bira cora. Awor imagina bo si bo tin tandplak tambe kinan pega, dus full e carni di djente ta bay bira mas cora di lo normal. E ta bay echt inflama. Kico ta bay pasa? Tur e bacterianan ta bay haya chance pa cuminsa drenta nos curpa. Una bes nan drenta bo bo sistema sanguineo nan ta bay afecta e baby. Con nan ta bay afecta bo mes? Dus bo por sufri di presion halto durante di e embaraso, bo por haya un aborto espontaneo durante di e embaraso, I tambe por haña ku e baby por nase ku baho peso al naser. Dus e no ta bai ta tampoko den e parametronan normal. Si bo ta un pashènt ku ta sufri problemanan di kurason, tambe e ta kontribuí pa bo haña stroke. E ta yuda bo, e ta dus den enfermedatnan sistémiko ku tambe ta long, tambe ta afektá, riñon tambe ta den djele i reuma. Dus e si bo nos bai bèk anto nos kuminsá pensa tur e bakteria òf tur e konan ku por wòrdu kousá den bo kurpa e ta mas di loke nos mes ta kere. E skeiramentu di djente ta importante, dus ban pone pa e relashoná ku enfermedatnan sistémiko, pero solamente ora e sangra, hopi hende ta bisa, ah no, pero ora mi skeiru mi djentenan ta sangra. Pero nan no ke stòp, nan no, di manera nan no ke stòp desde e sentido ku nan si nan ta flòs nan ta stòp, pasobra e ta sangra. Nèt e momento bo mester sigui pa hasi ku e tòg e karni djente ta haba su inflamashon bèk. P'esei e kuido di djente for di yòn ta importante, kuminsando for di na baby. E djentenan di lechi den sentido ku, ban pone kinan kaba, e djentenan di lechi ta e guia di e djentenan permanent. Si? Dus e ora ei, just ban kuminsá ku esaki ta, e por ehèmpel e pashènt ki dor ku e ta chupa chupa dede, su boka, su djentenan ta bai habri fo'i otro, dus e ta bai tin un mordida na di piská nan ta yam'el. E ta bai ta habrí. Kiko ta pasa? E pronunsiashon di sierto palabranan no ta bai ta meskos ku ora ku parta ora nos bisa un r, Nos ta usa nos voortouw vooral si nos ta mucha. Dus, y nos mester corda cu nan ta den desaroyo. Dus no ta bay, e ta bay afecta nan pronunciacion, entre otro. Esaki ta ora e muchanan ta haci sport, por ehempel, tambe e ta importante pa protege e djente di lechi pasobra nan ta e guia di e djente permanent. Dus ora nos tin por ta un seis aña cu nos djente di lechi cuminsa cay, e djentenan permanent ya ta traha caba pero nan ta den proceso pa cuminsa haci nan proceso di erupcion. E djente di lechi meskos ku e otro e otro djentenan tambe ta afektá nos kurpa. Dus esaki nos ta haña hopi. Esei ta loke mi mes por a wak i ban pone esaki ta esun mas ku mi por a wak ban ponele. E muchanan boka ta ta ègt den e estado ku bo ta haña tristo ban ponele asina. E djentenan riba nan mes nan ta presentá e espasionan ku mi a bisa bo ku esei ta normal den mucha. Dus esei no tin yun problema i esei no tin yun alterashon di e Dus den e parametronan normal. Pero loke si e ta ku hopi mama por ehèmpel ta pensa ku e djente di lech ta kai, anto e no mester wòri. Pero aki nan si ban pone, ban hasi meskos ku e ta un djente di lechi, ora un mucha dal por ehèmpel e ta bai haña pus, si. Pero awor imaginá bo ku nèt bou di esaki ku e ta e djente di lechi kinan e djente permanente ta formando. Dus e ta bai afecta hopi biaha e reporta ora e djente permanente ta saliendo e ta bai sali cu un mancha of e por tin su deformidadesnan pasobra esey tambe por pasa den nos nos formacion di djente. Ata aki algun tips pa cuido oral. Pero bo djente minimo dos biaha pa dia pa dos minuut largo minimo dus e ta echt e parti di skeiro so. Si bo mester haci un limpieza interdental pa bo usa floss. No usa toothpick pasobra esaki ta molestia bo carni djente, dus e ta bai inflama, anto e tin su consecuencianan tambe cu nele. Dus e ria echt usa un interdentale toothbrush tambe por. Dus e ta escai di djente chikitonan special pa limpia memey di djente. Bo por haci tambe cora skeiro e lenga cu tambe nan tin e bacterianan ta aloha, vooral di bia bo ta un lenga blanco, dus si bo lenga ta blanco bo mester cora skeiro e. Mouthwash e ta depende tambe no pasobra tin pashent ku no por usa ègt kosnan ku tin hopi alkohòl den dje so esei ta e efekto antiséptiko dus e ta hasi ele. Dus bo por puntra bo dentista tambe dus kua mouthwash e ta rekomendá bo kua tandpasta e ta rekomendá bo pasobra tòg mucha por ehèmpel no por usa un tandpasta ku ami ta usa dus tin tandpasta speshal p'e i speshal pa mi. Bishita bo dentista kada seis luna òf mondhygiënist anto una bes bo wak algu just bai pasobra bo por evitá tòg e hasi asina hopi doló manera bo ta bo tin miedu di djele. Bueno, nos a pasa pa un pausa. Ora ku nos bolbe ta ota Dia Internashonal di Turberkulosis e siman aki i nos tin informashon pa bo dje esaki, pero tambe Ronnie a kuminsá ku su retonan, anto e tine na serio. Keda ku nos. Promé biaha ku ta kore seis kilometer, basta bon.